Hamren Girls High School along Sport Week kapaman pon. Nijang Karbi Anglong Hamren Girls High School along Sport Week kechengsi arni kepaman pon. Bangso along pachetongdunsi EM Mongol Sing Timung arideng pen sirkep angdeng kecharli student atum aphan bicycle sitame ron pon. Sonsi student march past kechengsi angdeng Red House lapen hini angdeng Blue House atum chepahai ponsi EM arideng pen nong-e tame pi pajir pon. Sonsi mei along alohi aman pen EM Mongol Sing Timung, VDC, ex consumer chairman Joysing Ingti lapen kethe keding atum chetongdunsi mesen pen jaimek pachun pon. Hamren pen Rostom Ingti nangkelo abirta, Malong News. Pini ladak abangke annual sports. Annual sports alogotsi pini ladak sorkar pen kipi education scheme along la cycle kipi do, laso cycle pini keron lo. Lasi dak hum 125 a-cycle do, nongne ceremonial hum pho dak ron lo, dak ke mo latum ron po ladak. Lalo pini program abangke. Hospital abangke 450 chera la. Nata kimop lo latum, a progress ke bisa lo. Lasi laso ke pura ke chinine la, athene in charge ke kalite mate. Tebon sita mane ba progress ke dobom lo, kam klem bom lo. Athe la hospital thidung mate hospital abangke. Lasi apor si aso encheji, inta tangpo, laso aningkan, laso aningkan mane, laso aningkan ka, udele, non ning pro throk wala mati. Mane 2024 ke opening pada. Inauguration lo po. La Angtong Ingti Kathar atum abang akeng pen kedam, mane kopi abahal nangli inut kamatha dam. Lake monit atum anuttin ta kematha belek belek do. Lasi alangtum matha ke kopilo ne, ili pu chinidunde. Tebon si alangtum ke organize lo. Je ladak mane latum abangke keche atum amen than-et nai. Ansi election pado nai pu. Lake netum along lake do power kali. Lasi laso abangke netum abangke pudun thekthe. Ta alangtum ke laso abang kru nai pusi aphrang demand lo. Laso atengsi netum abangke dak meeting dolo. A committee bonai lo, a committee along ne matra chairman, ne si ma chairman lo. Lasi dak pen netum papa si, isi pensi lasi. Koson ningkan lo sir lake? Ha? Koson ningkan ne? Ningkan hini aphrang. Enta ha dak damlo, ha pu pen bo mantu tong vang ini kosonji me labang entu chinine detlo ta abangke. Ta netum ahin pen ke avelo. Alangtum ke demand kopima, laso abang dak netum discuss lo, discuss pen laso abangsi pathai lo. Hala, Team Karbi Anglong kejapon CEM Doctor Tuliram Ronghang arni pen labangso hemprek longji ma sir, Karbi Anglong nangli kamatha? Anuttin ta monit atum ke akha lo. Mo longledet abang chinidetlo, kelongji, klem lote chokji pusi anuttin ta aning kematha do. Laso atengsi anuttin ta Karbi Anglong inut pen inut lelo gute kedo-an tame ase laso bostu ke aning kehanghe abangke ave. 100 and 100% neli chini atengte. Nangli pen cheklo, neli pen cheklo, gute ta aning kehang si. Lasi mantu si kechokji ma, lasi chonghong phrong chelo kete. Tong Kathar ta aning hanglo, anuttin ta aning hanglo. Gute cholong thekthedet. Athe laso abang power ke itum le dak le do galu mati. Lake hadak ponsi nangpinai ke. JJM scheme aputhak abang kisuman adim abang kehingno ta do, amat laso aputhak abang nangli ahin pen pilo pi sir? Ha? JJM scheme aputhak. Jal Jeevan Mission. JJM. JJM ke labang ke neli kelang kali. Asol ke PHE department le. Tebon seta lake central fund. Lasi labang ke CEM si kelang lang. Labang neli pan details chinidunde. Muthe thekar abang neta langdun bomlo. Tebon seta lake ne under kali, CEM under, CEM si kelang laso JJM ke, Jal Jeevan Mission abang ke. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.